Ассаламу алайкум, Сиухъ росдал жамагӀат, гьадин рачӀарал гьалбал. Бокьун буго бищун цебе баркизе гьадинаб лъикӀаб мероприятие, жакъа нилъер районалда гьабулеб бугеб, гьадинаб цоги очередной футбольный поле. Футбольный полеилан цӀар бугин гурони, гьаб буго нилъер жамагӀат цолъизабизе, нилъер гӀун бачӀунеб гӀел объединить гьабизе бугеб площадка. КӀудияб баркала буго «Газпромалъе» гьаб нилъер районалда гьаб баралъухъ. Жакъа гьаниб бицунеб буго нилъер председатель правительства Республики Дагестан, руководитель федерального казначейства Республики Дагестан Абдулфатах Гаджиевичасул роль. Гьасие буго кӀудияб баркала гьаб площадка цоги районалда инчӀогон, цоги бакӀалда биччачӀогон, именно гьаниб баралъухъ. Конечно, надежда буго кӀудияб гьаб площадкаги хӀисабалде босун, гӀемерал гӀолохъаби, не только нилъер росдал, районалъул, тӀаде рачӀарал гьалбалги гьанир заниматься гьарун, кӀудияб пайда босилин гьаб площадкалдасан. Биччанте гьаб бугин нилъер баракаталлъун, нилъер жамагӀат, район цолъизабулелъул. Баркала, ГӀабдулфатах Гаджиевич, баркала, МухӀидин. Ну, «Газпромалъул» чагӀи гьечӀо, гьезие кӀудияб баркала буго. Ну, без главы района ни туды и ни сюды, конечно, и без уважаемого Нурмагомеда Махсудгаджиевича это дело не свершилось бы. Администрация сельского поселения сельсовет Сиухский также выражает благодарность главе администрации Хунзахского района Нурмагомеду Махсудгаджиевичу Задиеву. Администрация Хунзахского района тоже решила не остаться в стороне и награждает благодарственным письмом Магомедова Мухидина Магомедовича, главу сельского поселения Сиухский. Вот такая благодарность. И пополнение в бюджете, наверное, будет от Нурмагомеда Махсудгаджиевича какое-то. Также благодарность выражается депутату собрания депутатов муниципального района Хунзахский район Магомедову Якубу Пахрудиновичу. Сиухцев очень много меценатов, людей, которые всегда готовы оказать поддержку в проведении мероприятий религиозных, общественных, светских, любых. Родной брат нашего покойного поэта, публициста Магомеда Патахова, Хизри Курбаналиевич Патахов, ему тоже объявляется благодарность от имени администрации и джамаата села. Дурнев Олег Евгеньевич за добросовестный труд, высокие профессиональные качества и безупречную работу в строительстве новой спортивной площадки для жителей селения Сиух Хунзахского района Республики Дагестан. И вся вот строительная бригада тоже получит грамоты, и конверты, наверное, будут причитаться. На этом официальная часть объявляется закрытой, и вот сейчас мы торжественно порежем ленточку. ТӀаде росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал. Жакъа буго нилъер рохалила байрам. ГьитӀинабго росо букӀаниги, абаалда нилъее гьабун кьун буго спортивный поле. гьеб рагьи ва гьелдаго хурхун нилъер мунагьал чураяв Патахов МухӀаммадил цӀаралда футболалъул турнир. Нилъеца гьеб рагьизе рагӀи кьелаха Сайпула МухӀаммадович турнир байбихьизе. Ассаламу алейкум. Сахъадир жамагӀат, гьединго тӀаде рачӀарал гьалбал. Бокьун буго тӀоцебе баркизе Сахъадир жамагӀаталда жакъасеб гьаб праздничный къойила абила нилъеца. Гьанже гьаб полеги абун бугелъул, Аллагьас баракат бугеб батаги гьаб полиялда гӀемерахӀан чемпионы России Сахъадир команда бахъун къо лъикӀ бихьаги. Алейкум ва рахматуллахи ва баракатугьу. Росдал жамагӀат, Сахъадир жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, баркула киназдаго гьаб лъикӀаб мероприятиеги бугеб нилъер. Аллагьас гьабулелъе тавфикъги сабруги кьеги, гьанже гӀолохъабазул бахъалъан. Гьале 100 номерги буго МухӀудиница презент, короче. А молодёжьги поддерживать гьайзе вукӀине дальнейшемги, кигӀанги лъикӀ кумекги гьабула, баркалаги буго. Киназего баркала, Аллагьас сахлъи рохел. Расул ХӀамзатов, «Авар мацӀ». Нокь макьилъ вихьана кӀал дакь-лъукъ-лъукъун. Кьурда квер чӀван унев бидаве цӀундун, кьуруги батӀалъун цеве унаго цо лъарал рагӀалда гӀодов кколев дун. Лъар чвахулеб буго чабхил кӀалахъан, лъим кӀанцӀулеб буго гамчӀазда тӀасан, тӀарамагъадисеб къвал балеб буго. Къо лъикӀилан дица согӀаб ракьалда. Дида лъалеб гьечӀо лъил ракь абали. РагӀуларо цо сас сверухълъиялда, гӀицӀго борхалъуда цӀумал ахӀдола. ГӀицӀго ахалъуда чундул угьдула. Гьедин холев вуго. Хадур гӀодизе я гӀагарлъи гуро, я лъимал гуро, берал къанщулелъул тӀаде къулизе я йокьулей гьечӀо, я гьалмагъ гуро. Гьеле гьеб мехалда борхалъудасан нухлулазул гьаракь рагӀана дида. Гьез бицунеб буго ах, хур-хералъул, исана букӀинеб магӀишаталъул, кьерхен роцӀиналъул, боцӀи-панзалъул, пуланав ХӀасанил сихӀирлъиялъул. Гьел кӀалъалел руго нилъер гӀадатаб, гӀагараб, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ. Дир магӀу бачӀана бадисан къватӀиб, къана данде цаби, вахъана тӀаде аваразул калам. Гьелъул камиллъи кинабго черхалда сахлъана ругънал. Лъаларо, МухӀаммад, цогидазул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъадго жаниб ракӀ кьвагьун. Щайзе дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа, щайзе магӀаруллъи, магӀарул чагӀаз чидар мацӀ бицани нилъерго гъосда, щайзе дие гьал мугӀрул гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони, кьурул рагӀалда чӀун нилъер кьерилас панаяб гьаракьалъ гьеб ахӀулеб куц. Дун гьитӀинаб пикру кӀодо гьабизе кӀудияб рукӀнисан вачӀарав гуро ва пачалихъалъул ассамблеязда авар мацӀалъе бакӀ гьарулев гуро. Ва амма кьураб бакь улкаялъ рарал мактабазда гьеб мацӀ малъизе ккела, гьеб рекъараб буго нилъер халкъалда черхалда борчараб рачел кинигин. Гьеб мацӀалъ рокъоса унеб мехалда нух битӀагийилан абула улбуз. Гьеб мацӀалъ панаяб кечӀ ахӀулаго киниги гьолакги кӀикӀана нилъер. Гьанже нухсалги тун рокъоре щведал щиб, цоги мацӀалъищ нилъ гаргадилел? Дун гьедин ватани гьанив магӀарухъ бищун ахирияв поэтищ кколев? МахӀмудил пасихӀлъи, гьесул хӀасралъи, бидулъ къаламги ччун гьарурал кучӀдул гьел, нилъер магӀарул мацӀалъ кинигин киданиги дида ричӀчӀизе гьечӀо. Бокьула, МухӀаммад, дие гьаб дуниял. Дуниялалда бищун дун гӀураб улка, дица кӀвараб куцалъ, кинабго рахъалъ кучӀдулъ ахӀана. Жеги ахӀила, ва амма батӀаго цоги рокьиялъ бокьула гӀураб ракь, магӀарул тӀалъи. Лъаларо, кивехун дун хвелевали, амма хоб бокьила гьаниб букӀине. Щиб лъалеб, хабада цересан унел цо-цо магӀарулаз хӀисабги гьабун, гьав нилъер ХӀамзатил Расул вихьулин бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ абилеб. ХӀурматиял сахъал, тӀаде рачӀарал гьалбал, диеги бокьун буго нужеда баркизе, гьаб нужер гьаниб къецазе кинабго гъоркьлъи бачараб гьаб стадион рагьи, ва гьарула нужее киназего гьанир росабалъ лъикӀал сурсаталги квегӀенлъабиги чӀезарун, нилъер гӀолохъабиги тӀадруссун, гьанир тӀаса лъимал камичӀого рукӀине, Лъималги рукӀин яни росулъ. ЛъикӀалъе хӀалтӀизе хъван батаги, баракат бугеб батаги, киназего сахлъи, баракат бугеб батаги. Баркалла, МухӀаммад. Гьанин нилъер гӀолохъана гӀелалдаги лъалел рагӀулаха кучӀдул рикӀкӀине, асухъе рагӀи кьелалде нилъерго магӀарул мацӀалъ, нилъерго мунагьал чурав МухӀаммад ПатахӀовасул мухъал рикӀкӀина дица, гъосулги хӀал бохун букӀине гьаб тӀалъиялда, гъосул гьаркьидалъун нужеда гъосул рагӀабиги рагӀизе рукӀине. ЗахӀмат бихьичӀого рахӀат бокьараз, кьанги бан чурхъулеб буго пачалихъ, бикъун бичулезе баккараб бакъалъ ракъвазарун руго рекьичӀел хурзал. Абула, басрияб цӀилъулеб бугин. ЦӀогьалдай рукӀана нилъер умумул, инсанасул къадру кепкиде кканин, какал гӀарцуедай дозги ралаан. Мунагьал чураги МухӀаммадил, гьев гӀагарлъиялъе, рукъалъул чагӀазе цо бутӀалъ камураб батани, гьезда бащад камуна ниж гьесул хъвавул пиша цоязегиха. Гьев киназего хирияв, къалам цоязе вокьулев, адаб гьабулев, жиндир лъимадулаб ракӀ-гӀадатлъиялъ рекӀелъ бакӀ ккурав чи вукӀана гьев. Дие гьев камуна насихӀатчи, мугӀалим гӀадин. Журналистикалда дида дагьаниги жо лъалеб батаниги, гьеб малъарав чиги гьев вуго. Хъвавул ишалъул дарсал кьуравги гьев вуго. ХӀал алжаналда батаги МухӀаммадилги, гьесда хадур гъезе ругел нилъедаги Аллагь гурхӀаги. Гьанже гьаб цӀияб гӀелалъул вас МухӀаммадов МухӀаммад, асиги бокьун буго кечӀ рикӀкӀине, ас рагӀи кьолев, хадусин рухалда МухӀаммадил кечӀги лъазабун вачӀине, жакъа ас рикӀкӀине йиго Расул ХӀамзатовасул кечӀ. Расул Гамзатов. И люблю малиновый рассвет я. И люблю малиновый рассвет я. И люблю молитвенный закат. И люблю медовый первоцвет я. И люблю багровый листопад. И люблю не дома, а на воле, в чистом поле, на хмельной траве отдохнуть и пролежать, доколе не склонится месяц к голове. Без зурны могу и без чунгура наслаждаться музыкою я. Иначе так часто ни к чему бы приходить мне на берег ручья. Я без крова обошёлся б даже, мне не надо в жизни ничего, лишь бы горы, скалы их и кряжи были возле сердца моего. Я могу отцом назвать милый Дагестан, мой родной, любимый край, горы и леса, звонче над тобой звучат птичьи голоса. Здесь прекраснее рассвет, вечерний час. Заката в мире краше нет, чем в краю у нас. Живописные места, горы и каньон, шум прибоя. Дагестан, я в тебя влюблена. Я горжусь, что я живу в этом уголке. Для меня мой Дагестан лучше на земле. Среди неба и скал. Зачем я себя понапрасну тревожу, лишившись покоя и сна? Моя дорогая на крепость похожа, совсем неприступна она. Дагестан, любой джигит здесь пехлеван, ногами лёгок, духом лих, служил канат мостом для них. Их не пугал опасный путь, не в этом горская ли суть, чтобы над бездной воспарить, благословляя дружбы нить. Мосты в горах уже есть давно, но приумножить нам дано отцов и дедов мастерство, их мужество и озорство. Парит над миром пехлеван и прославляет Дагестан. Канаты будто провода от сердца к сердцу навсегда. В ущелье ярилась река, когда тропа была зыбка, играли желваки у скул, так горы с ближней шёл аул. Кровью горца пламенная ртуть, врага скорей в овраг смахнуть, а после пляска под сурну я славлю нашу старину. Мосты в горах уже есть давно, но приумножить нам дано отцов и дедов мастерство, их мужество и озорство. Парит над миром пехлеван и прославляет Дагестан. Канаты будто провода от сердца к сердцу навсегда. Ассаламу гӀалайкум, Хундерил районалъул жамагӀат. Жакъа гьаб тӀалъиялда буго нилъ рохизе ккараб байрам. Гьале гьаб спортивный майдан рагьулеб буго, гьалъие кьолеб буго мунагьал чурав КъурбангӀалил вас МухӀаммадил цӀар. МухӀаммад вукӀана гьунар бугев шагӀир, лъикӀав инсан, яхӀ-намус бугев, нилъер магӀарул гӀадат-гӀамал цӀунарав, нилъер рагӀуеги, нилъер халкъалъеги ритӀухъав чи. МухӀаммадица киданиги хӀакимлъиялъе, ялъуни цӀар щвеялъе хӀалтӀи гьабичӀо. Гьев вукӀана гӀодов чӀарав, гӀамал берцинав, сундаго разияв, бокьарав чиясулгун гӀамал-хасият рекъезабизе кӀолев, бажари бугев, гьунар бугев инсан. Чанго сон буго МухӀаммад нилъедаса ватӀалъаралдасан. Гьаб исана нилъедаса ватӀалъана МухӀаммад ПатахӀовасулги, нилъер магӀарулазулги гьудул, гьунар бугев шагӀир МухӀаммад АхӀмадов. Гьеб МухӀаммад АхӀмадов камиги, МухӀаммад ПатахӀов камиги нилъер магӀарулазе гьеб буго кӀудияб ками. Гьединал гьунар бугел шагӀирзаби къанагӀат гурони рукӀунаро миллаталъул. МухӀаммад АхӀмадовгун цадахъ, МухӀаммад ПатахӀовгун цадахъ гӀемерал сапаразда ккана. Сапаразда гурони гӀадамасул гӀамал-хасият рагӀаркьанда щун лъаларо. Нилъ Хунзахъ районалъул щвечӀеб росу гьечӀо, цогидал магӀарулал районазда, росабалъ гӀемерал бакӀалде щвана. Гьесие киса-кибго МухӀаммад вукӀана магӀарулалги рокьулев, магӀарулал махӀги, яхӀги, мацӀги, адабиятги кинабго цӀунарав, лъалев, бичӀчӀулев чи. МухӀаммадил эмен КъурбангӀали жакъаги буго чӀаго, гьесие халатаб гӀумру кьеги, сахлъи кьеги. Гьевги вуго кечӀги лъалев, кучӀдулги, магӀарул адабиятги бичӀчӀулев, гьелъул къиматги гьабулев чи. Гьесиеги сахлъи кьеги, гьаб гӀуцӀаразеги баркала буго, вацазе баркала буго, росдал жамагӀаталъе баркала буго, гьанир гӀахьаллъарал киназего баркала буго. Гьаб майданалъ кӀудияб кӀвар буго тӀаде гӀолеб гӀелалъе, нилъерго черх лъадаризе. МагӀарулал кидаго рукӀана кутакаб бахӀарчияб гӀамал-хасияталъул, ккараб бакӀалда рагӀи абизеги лъалел, ккараб бакӀалда хвалчен бахъизеги лъалел. Гьединалъул жакъаги руго, хутӀаги гьединан чӀахъаги Хунзахъ тӀалъи. Гьаб буго нилъер миллаталъул мацӀалъул кьучӀ лъураб, нилъер миллат цолъараб бакӀ. Кидаго щивав магӀарул чиясда лъазе ккола гьаб бакӀ Хундерил тӀалъиялъул къимат гьабизе. Гьаниб бижараб буго нилъер миллаталъул цолъиги, вацлъиги, гъункиги, гьаб цӀунизе щивав магӀаруласе сахлъи кьеги. Хундерил тӀалъиялъе гьарула цебетӀей, нужедаса мисал босун кинабго магӀарулги хутӀаги. Сахлъи кьеги, рохун таги кинабго. Баркала. МухӀаммадил вацацаги, росу жамагӀаталъги кутакалда кӀодо гьавуна гьев лъикӀав инсан. Амма чехьалъ гьабурай, эбелалъ гьабурай яц цо гурун гьечӀониги, гьесул нижецаго нижго тарай яцалги гӀемер руго. Дагъистаналъул хъвадарухъан, шагӀир, «Лачен» журналалъул редактор ГӀайшат Малачиевалъ дида абуна, жиндир вац вукӀанила гъовилан. Дица гьалдаги абуна, диргиха гъов вац вукӀарайлан. Вацасул рахъалъ рагӀи абизе ГӀайшатиеги бугоха рагӀи. Салам лъеги нужеда, магӀарул жамагӀат. Унго-унголъулги вац вукӀана. Ниж литературияб институталда цадахъ цӀалана. Ниж «ХӀакъикъат» газеталда цадахъ хӀалтӀана. Журналазда цадахъ хӀалтӀана. Сапаразда гӀемер ккана. Дида гьев чиясул лъикӀаб гурун рахъ бихьичӀин абизе кӀол дида, гьавщинав чиясда цебе. Ниж 11 соналъ цебе МухӀаммад Ибрагьимовичги вукӀана. ГӀемер къукъа букӀана нижер. Гьанир Сивихъ росулъги рачӀун, гьесул телевизионный передачаги бахъун, гьесул 50 сон тӀубаялда хурхун, гьанис араб заман сон гӀадин ракӀалда буго. Гьале жакъа гьадин МухӀаммадги гьечӀого рачӀине кканани, рукӀанигин, гьесул рухӀалъ, гьесул гӀаданлъиялъ, гьесул кӀодолъиялъ, гьесул ишаз данде гьарурал руго жакъа нилъ гьанир. МухӀаммадил рукӀана цӀакъ-цӀакъал лъикӀал хасиятал, гӀамалал, батӀи-батӀиял пикраби рукӀунаан гьесул. Дица абулаан, доба Америкалда ричун рагӀулила дин пикраби къасдал. Дуца гьадин чӀорого кьолел ругин релълъулаан нижха. МухӀаммадица ургъун букӀана щибаб Рамазан моцӀалъ. Щивав хъвадарухъан вукъараб хабалазе унаан цадахъ, гьебги гьес ургъараб жо букӀана. Гъоба Даганов ГӀабдулла вукъараб бакӀалде, МухӀаммад Сулейманов, МухӀаммад Хачал, ГӀабдулмажид Хачалов, киналго гъораса ругищинал гьезухъ щолел цо рузман къо букӀана нижер. Гьединабго гӀадат такрар гьабулев вуго АсхӀабгӀали ХӀасановас, гьаб тӀалъиялда вукъарщинав гьудуласухъе зиярат гьабулеб, гьеб лъикӀ гӀамал гьесги гӀодоб тун гьечӀо. МухӀаммад, дур рухӀ алжаналда батаги, мун вохун ватаги. Кидаго, кидаго хӀалтӀуде щвараб мехалъ, гъо гӀодов чӀун вукӀараб чӀобого бихьидал, бадиб магӀу холула. гӀемерал гьесул махсараби ракӀалде щола. Гьединав лъикӀавлъун, гьесдасаги тӀокӀавлъун Аллагьас лъикӀ гьавуна Натаги МухӀаммад. Нужее баркала гьаб лъикӀаб тадбир гьабуралъухъ, гьалъие гьадинаб байбихьи лъуралъухъ. Кидаго Хунзахъ тӀалъила, кидаго магӀарулал данделъараб бакӀалда рохел букӀаги, лъикӀабщинаб хабар рагӀаги. Баркала, Аллагь разилъаги. ГӀайшатица рехседал гьанив АсхӀабгӀали ХӀасанов, гьевги вуго шагӀиразул сверуда хиси гьечӀи гьудул, гьабгощинаб нилъее палугьабазул цере рахъинал рихьизун, нужер ракӀалги авадан гьаруна гъос. Ва жугоги вуго анкь гьунар, шагӀир, хъвадарухъан, пандрида кечӀ ахӀула гьес берцинго, кваритӀа гьесул гьунарал. Нужеда рихьидал, цо кӀалъазе кинав вугел цеве ахӀизе вокьун АсхӀабгӀали. Ассаламу гӀалайкум, хирияб Сакъадир жамагӀат. Гьалбал, Асиялде щванщинал шагӀирзаби. Унго-унго цинги МухӀаммад мунагьал чурав ГӀаббасилас абулаан, тӀоцебехъа лъай-хъвай кколила, гьеб лъай-хъвай букӀунила, хадуб гьеб гьалмагълъиялде сверулила, гьалмагълъи гьудуллъиялде сверулила, гьудуллъиялде вацлъиялде сверулила. Гьел киналго этапал цадахъ ани, гьел чагӀи хвезегӀан вацаллъунги хутӀулила. Гьединго 1982-абилеб соналъ тӀоцеве мунагьал чурав Дакул МухӀаммадица лъай-хъвай гьабуна ПатахӀов МухӀаммадилгун. Гьелдаса хадуб гӀемераб заманго инчӀого ниж лъугьана вацаллъун, дун чӀаго вугегӀан заманалъ дие гьев кидаго вацлъунги хутӀила, цоги-цогидал дир цереса арал гьудулзаби гӀадин. Гьеб ахиралда гьанив вачӀун, мунагьал чурав Даку жинца тӀовитӀанила гьадинав макьаса вачун вукӀанила жугилан бицунан ПатахӀовас. Гьелдаса хадуб гӀемерал гьудулзаби камуна. Амма живго МухӀаммад вукӀана унго-унгояв, магӀарул махӀги, яхӀги, гӀадатги, гӀамалги гьелъулъ вуцун гьавурав вацӀцӀадав магӀарулав. Гьесул кинаб рахъалда дица хӀисаб гьабулеб букӀана гъов унтараб мехалъ. Ва гьабгощинаб соналъ цадахъ руго ниж. Ва цониги цо ракӀ сукъулей гӀадат, цониги цо щиб букӀаниги, цо букӀунарищ ракӀ рекъолареб гӀадат щиб. Гьеб жо батичӀо дида. Я Аллагь, гьесул мунагьал чурайги. Цинги гьал жакъа руго, гьев живгоги дида ракӀалда буго МухӀаммад АхӀмадовас абуна гьесда, гьаб цо мустахӀикъав культураялъул хӀалтӀухъанги гьавизейила дур, хадусан Россиялъулги гьавизе бегьулила. Гьа, жинди гьеб жо къваригӀараб жо гурелъул гьеб. Цинги жинца жиндир хъвараб жо цӀалани магӀарулаца гӀолила жиндийил абун. Амма цинги гьал цо-цо халкъияздасаги, гьал жакъа халкъиялилан цӀар босизе хадур хаполездасаги гъов 100 халкъиявги вукӀана, гьунар бугевги вукӀана, унго-унгояв шагӀирги вукӀана. Аллагьас мунагьал чураги ПатахӀов МухӀаммадил, ПатахӀов МухӀаммад гӀадал яхӀ бугел, гьунар бугел магӀарулазул росаби цӀейги, хадур-хадурги гьединал наслаби рижайги нилъер магӀарухъ. Баркалла. Херал магӀарулал, нужер цо рагӀи, цо гӀалимчиясул тӀехь буго дие, ян хъван буго нилъер Расулица. Дун йохарайго, Сиухъ росдал жамагӀаталда гьоркьоб хъахӀаб мугжулгун, умумузул шалалгун цӀикӀкӀараб магӀарулал рихьул рукӀиналдаса Аллагьас сахлъи кьеги нужее, бусатӀе ккун гурун щуниги чиги хугеги, гьал кӀудиял цӀикӀкӀарал чагӀазул баракат камун нилъги хутӀугеги киданиги. Нужер росдал цӀикӀкӀарав чи Мажидов МухӀаммадиеги кьезе бокьун буго рагӀи. Ассаламу гӀалайкум, хириял тӀаде рачӀарал гьалбал. Ассаламу гӀалайкум, нижер росдал гӀадамал. Дида тӀадкъана гьав мунагьал чурияв МухӀаммадил инсуца гӀагарав чи вукӀиндал, гьанивеги ун дила салам бицейила жиндир рахъалдаса киналго гьалбадерида, тӀаде рачӀаразда, гьезие гьарейила сахлъи ва жиндир рахъалдаса кьейила баркала. Гьеб тӀубазе витӀарав чи вуго дун, гӀагарав чи вукӀиналдалъун. Нижер Сахъадирил росо умумухъего баракат бугеб, талихӀ бугел, гӀемераб щибаб махщалил устарзаби росулъа буго. Нижехъ вукӀун вуго 40, 40-алда хадув гӀалимчи, гьелги кутакал гӀалимзаби, Хунзахъ росулъе, тӀалъиялде щиб бугониги гӀараб гӀелмуялъул, шаргӀалъул хӀукмаби цӀехун рачӀарал гӀадамаца гьезие битӀараб жаваб кьезе кӀвечӀони, абулеб букӀун буго гьелъие жаваб кьезе кӀолеб бакӀ шуюх батулин абун. Гъо тӀаде рачӀараса абулеб буго гьезул гӀадамал гьанире рачӀунарищин абун. РачӀунарил, гьел ругил къватӀибе рахъунарел. Жалго берцинаб къагӀидаялъ росулъ жанир рукӀунел гӀадамал абун. Гьединаб баракат бугеб, яхӀ бугеб, кинабго рахъалдаса нахъеги абуниги, кинабго жоялъул устарзаби, цере ккурал гӀадамал бугел бакӀ букӀун буго Сиюхъ. Гьединаздаса цоявлъун гӀун вачӀарав чи ккола ПатахӀов МухӀаммадги, гьесул эмен КъурбангӀалиги гьединаб жоялъул бахшел бугел чагӀи руго. Гьаб сагӀаталъ жани КъурбангӀали унтун гьанив вачӀине кӀолареб хӀал буго, дица нужеде киназдего бицуна гьесул унго-унгояб рохалилаб салам. Сахлъиялда тайги магӀаруллъи, сахлъиялда тайги гьадинал данделъаби гӀуцӀизе бажарил бугел гӀолохъаби, хӀакимзаби, гӀалимзаби, цӀалдохъабазеги сахлъи кьеги, сахлъи кьеги киназего, рохалида айги гӀумру, гьадинал данделъабазе гурого, нилъеца гӀурусалъ абуниги, соболезнованиялъе квер кьватӀе нилъ дагь гурого данделъизе хъван батугеги. Рохалида тайги магӀарулал. МагӀаруллъи кӀочоге, магӀарул мацӀ кӀочозе биччаге, хасго гӀун рачӀунел лъималазда, лъималазда магӀарул мацӀ лъазабе. Кинабго рахъалдаса сахлъи кьеги, рохел кьеги, Аллагь разияб гӀумру кьеги, иман кьеги, рохалида тайги нилъер тӀалъи. Ракьалдаса цӀунун хутӀаги, унтабаздаса цӀунун хутӀаги, цоцазе разиял заман кьеги. ГӀадан гӀадамасдаса разилъийила, Аллагь разилъи бугила. Аллагь разилъиялдаса лъикӀаб жо нилъее щибха букӀине. Нужее киназего баркалла, КъурбангӀалил рахъалдасан гьадинал данделъаби гӀемер гьабизе сахлъиялда тайги. МухӀаммад, нужер баракат камун хутӀугеги ниж. Къурбан дадаца гӀемер насихӀатие кучӀдул хъвала, жиндирго вас къадаралде щведал гьес хъвара кочӀолъа цо мухъал цӀалел дицаги. Нижеде бачӀараб гӀахьал гьабураб гӀаламалъе буго тӀолго баркалла. КъваригӀараб къоялъ кумек гьабурал киналго Аллагьас рохизарегиян кочӀодалъунги абилаха Къурбан дадал баркалла. Школалда МухӀаммадил йикӀар учительница ккола МухӀаммадова Аминат. Гьелъги бицинаха дагьа-макъа нилъее мунагьал чурудил. Дие бокьун букӀана гьанже нужер баркалла кьезе гьанир рачӀин. Организаторам то же самое. Я благодарю всех, кто здесь, кто организовал такое хорошее мероприятие. Вот я прожила здесь 30 лет. 30 лет я учила, вас учила, ваших родителей учила. И у меня в жизни это осталось самым хорошим воспоминанием. Я желаю вам всем здоровья. Спасибо вам, что вы нашли время, пришли сюда. Спасибо тем, кто организовал это, что я, вот прожив здесь 30 лет, сегодня приехав сюда, я увидела своих учащихся. Они, конечно, все с бородами уже, они уже все старенькие, они все, но они всё равно такие же милые, такие же добрые, какие были 30 лет тому назад. Сахлъи кьеги нужее гьанже. Аллагь разилъи нужедаса гьанже. Нужер росдал районный собраниялда вугев вакил ккола Якъуб МухӀаммадов, гьесги абунани рекъар вукӀинаха данделъиялъ цӀукӀи. Ассаламу гӀалайкум, хириял росдал жамагӀат, хириял тӀаде рачӀарал гьалбал. Гьав мунагьал чурав МухӀаммад нилъер росулъ жакъа жаниб бищун, нилъер росуги цебетӀазе варав, нилъер районги цебетӀазе варав, нилъер Дагъистанги цебетӀазе варав чи вукӀана мунагьал чурав. Жакъа нилъ гьаниб данделъиялъ цӀакъ вохарав вуго. Киназего кӀудияб баркалла, гьаб нилъер цебего нахъе букӀинчӀо цо гьадинаб жамгӀияб данделъи. Нахъе-нахъеги, иншааллагь, киналго цоцалъ журан, гъункун гьадин жо тӀобитӀизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Киназего сахлъи кьеги, рохалида тайги. Росдал жигарай жамгӀият чӀужу ккола ХӀайдарова Загьра. Гьелъ абулеб букӀана кечӀ рикӀкӀинила жинца МухӀаммад Патахов къадаралде щведал Сабигат МухӀаммадовалъ хъвара. Ассаламу гӀалайкум, хирияб росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, мунагьал чураяв МухӀаммадил гьудул-гьалмагъзаби, гьев лъалел, гьесда лъалел, киналго, азарабго баркала нужее, гьанире рачӀине заманги батун, нижер росу-ракьги, нижер жамагӀатги кӀодо гьарун гьанире рачӀарай. Кьеги нужее сахлъи, таги нуж рохун, жакъа ратӀаса пашмараб къо нужеде киданиги бачӀунгеги. Аллагьас цоцазда жакъа гӀадин гурого рихьизе хъванги ратугеги. Дица цӀалила цо кӀиго куплет мунагьал чураяв МухӀаммад ПатахӀов ватӀалъидал Сабигат МухӀаммадовалъ хъварал. Меседил щакъитӀел бакъвазеги тун, къокъанищ, МухӀаммад, мун алжаналде, гӀарцул къаламалда тӀаде хӀурги ккун, жеманищ черхалда хъахӀа-махи хамил туб? Хундерил тӀалъуде мун щвараб мехалъ, данде квер бегьичӀищ Расул ХӀамзатовас, хъалаги тун дагьав цеве къокъидал, дандего вачӀинчӀил ГӀаббасил вас Расул. Хундерил тӀалъуда тӀаваф бецинай, хъахӀаб хинтатида гъарал халатай, дур адаб цӀунарай гинчадерил яс. Пашманго ятила чотӀролъа мун камун. МухӀаммад ГъалбацӀов бодул цевехъан, мун камулъаравго кинаб бугеб жакъа? Мун цохӀо росдае мун гуро камурав, мун камуна тӀолго гьалмагъзабазе, районалъе гуро камурав, мун камуна тӀолго Дагъистаналъе, рагӀиги камилав, калам гьуинав, хӀурматаса гьими жеги тӀагӀинчӀев, кида мун кӀочолев гьалмагъзабазда, кида мун кӀочолев росу-ракьалда. ТалихӀ кьува рохун хутӀайги киналго, Аллагьас алжан насияб лагълъун МухӀаммадги ватайги, нахъе хутӀиялда баркатги лъеги, Аллагьас сахлъиялда хутӀайги киналго, нух битӀун, ножо-ножор хъизаналде тӀаде рохалида щвайги нуж, Аллагьас сахлъи кьеги киназего. Расул ХӀамзатов. Дир лълъар. Дица гьекъола лълъар бакъалъул рахъалъ. Бакъалъул киналго чӀоразул рахъалъ. Йохъ, дун хӀинкъуларо бакъин абизе дир йокьулелдаги, дир лъимадаги. Дица гьекъола лълъар хӀанчӀазул рахъалъ. Наял тӀад рещтӀунел тӀугьдузул рахъалъ. Наилги тӀогьолги гӀадинаб гурищ, гӀишкъу бергьаразул балай букӀунеб. Хаслихъе югалде даим къокъунел къукърабазул рахъалъ гьекъола дица. Биччай цохӀониги камунгутӀизе, киналго ихтаде нахъги руссине, кьурулъ эхетараб, лъурдул кӀичӀараб ритӀучӀалъул рахъалъ гьекъола дица. Биччай чанахънас кьвагьараб гулла, кьурулъ къан хутӀизе илда щвечӀого. ГӀисинал гъутӀбузул рахъалъ гьекъола, эл ракъвангутӀизе, къулунгутӀизе, гӀисинал лъимадул рахъалъ гьекъола, эл дагьал гӀодизе, гӀемер релъизе. Дица гьекъола лълъар гьудулзабазул, киназулго рахъалъ, щивасул рахъалъ, рикӀкӀаде аразул, аскӀор ругезул, адрес лъаларезул, лъалезул рахъалъ. Дица гьекъола лълъар, магӀарул чӀужу, багӀараб бакъ дуе гвангъун букӀине, дур ургъел, дур захӀмат жеги бихьиназ тӀаса босун гьечӀо. Гьеб дида лъала. Дица гьекъола лълъар рагъалъ гьарурал ругънал киналниги данде рачӀине, хабалъ рукъаралги, къоно чӀваралги чӀаго хутӀаразда кӀочонгутӀизе, биччанте ракьалда цӀиял рагъазул цӀаял тӀокӀалъ берда рихьунгутӀизе, лъикӀал гьудулзаби гьалагал гулбуз нилъер мухъазулъе рахъунгутӀизе. Дица гӀадамазул рахъалъ гьекъола, гӀагарал, божарал батӀалъи гьечӀо, биччай гӀадамазе гьаб ракьалда тӀад макьу гьуинлъизе, хӀинкъи лъугӀизе. КӀудиял гьитӀинал улкаби рукӀа, кӀудиял гьитӀинал миллатал рукӀа, биччай цо гьитӀинаб миллаталъул чи гьитӀинго лъидаго вихьунгутӀизе. Риччай фамилия хисичӀого гьел гьаб дуниялалда даим сверизе, биччай щивас жиндир миллаталъул цӀар анкеталда чӀухӀун ракӀ-ракӀалъ хъвазе. Нилъер ракь кӀудияб гӀатӀида буго, гӀела киназего гьаниб чӀезе бакӀ, чӀухӀарал цӀвабзазе зоб кинигинан, карачалабазе ралъад гӀадинан, риччанте зобазда цӀваби кинигин, кенчӀезе гӀадамал дуниялалда, риччанте ихдаде тӀугьдул киниги, тӀегьазе руччаби гьаб дуниялалда, биччанте цоцазе канлъи, хинлъи кьун, цо хъизан букӀине тӀолго халкъалъул. Жакъа дица гӀадамазул рахъалъе къела. ЧӀахъаги гӀадамал дуниялалда. Эл киналго нижер чӀвархъатал ина, иншаллагь, мунагьал чурав Расул ХӀамзатовасе. Киналго цебеккунго бихьулев, киналго бичӀчӀулев чи вукӀун вугев кӀудияв шагӀир ПатахӀовго гӀадинав. Баркалла. У меня есть дедушка, как зима седой. У меня есть дедушка с белой бородой. Деда Коса нашего, это не секрет. Было мне полмесяца, а ему 100 лет. Гьале гьитӀинаб сайгъатги буго бахӀарчиясе, хадусеб нухалда магӀарул мацӀалда рикӀкӀинаха кечӀ. Гурищ? МухӀаммад мунагьал чурдил гӀагарлъиялъул рахъалдасан кӀалъазе ракӀула ПатахӀи. Ассаламу гӀалайкум, росдал жамагӀат. Ассаламу гӀалайкум, районцоял, тӀаде рачӀарал гьалбал, мунагьал чураяв МухӀаммадил гьудул-гьалмагъзаби, цадахъ хӀалтӀулел гьероцоял. Нижер рахъалдаса, нижер гӀагаразул, божаразул, вацазул, инсул, киназулго рахъалдаса тӀоцебесеб иргалда нужее баркала буго гьаб мероприятиялда гӀахьаллъизеги гӀахьаллъарал. Цинги нижер мунагьал чурияв вац кӀодо гьабун, гьабаалда гьаб турнирги тӀобитӀарал. Аллагьас аза-азар ритӀе бахинабеги нужее гьаниб бахъараб гӀетӀеги, сахиялда хутӀаги, рохалие гурого, гьадинана гуро данделъизе хъванги батугеги. Гьединго кӀудияб баркала буго нилъее гьаб спортзал нилъер ракьалда гьаб рагьаразе, рагьизе кумек гьабуразе, гӀалцудалъун букӀа, кӀалалдалъун букӀа, сундалъун букӀаниги. Ну, гьезул основной чагӀи гьаниб гьечӀо, гьечӀониги, ругониги, баркала буго гьезиеги. Гьаб нухда бачара, Фатима, дуеги, цоги кинабго гьаниб гӀахьаллъаращиназе. Сахиялда хутӀаги, Аллагьу акбар! Ракь буго Сахъадирил лъаласул букӀара ракь. Гьелда тӀад руго нилъ, нижер хан, ПатахӀгӀали халасул ракь буго гьаб кинабго, гьагъаб рагӀалда букӀун буго Сиюхъил абун росо. Гьединал бакӀ буго, гьез хӀехь бекӀулеб, хьол бекӀулеб букӀун буго гьадас гӀеде. Гьелги рукӀун руго цӀакъ хӀеренал, хӀалимал гӀадамал. Мискинзабазе кумек гьабулеб, бекьизе хьон кӀолеб букӀун буго, хъвезе чахъаби кӀолел рукӀун руго. Гьединал нижер росдадаго цӀар Сахъал хӀалималила, хӀереналил абулеб буго. Гьединаб буго. Амма ХӀажимурадица абулеб букӀун бугоха, цо Сахъадили гьункьиялдасаги чӀунайгийил абун. Гьединал чагӀи руго ниж, гьединалъун хутӀаги. Киназего баркала, сахи. Цоги нуха, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Диналъул вацал, бокьун буго баркизе киназдаго, цохӀо бергьараб командалда гуро, нилъеда киназего, щайгурелъул жакъасеб гьаб къо, гьебмехалъ, гьаб буго нилъ киналго объединить гьаризе, нилъ цолъиялъе, нилъер вацлъи цӀикӀкӀиналъе гьабулеб жо. Гьелъ баркала кьезе бокьун буго Сахъадирил жамагӀаталъего, гьебмехалъ гьадинаб берцинаб турнир гӀуцӀаралъухъги, гьебмехалъ гьадин нилъ гьанир ракӀараралъухъги гьезие буго кӀудияб баркала нилъер киназего рахъалъ. Нилъеда бихьана, нилъ кваназеги гьаруна, гьебмехалъ ракъунги течӀо, гьелъухъги буго отдельный баркала нужее. Гьанже нилъеца награждение гьабилаха. Лъабабилеб место ккунаха нилъер команда селение Гацалух. Гьазие хъакьабиз белаха нилъеца. Цере рачӀаха кин. Ну, давай, дуца дурго командалда. Второе место заняла команда селения Сиух. Поздравляем! ХъатӀ абизе буха. Незаслуженно. Первое место заняла команда селения Шотуда. Поздравляем! Цоги нухалъ Сахъадири жамагӀаталъе во главе главы сельского поселения МухӀидин баркала буго нужер росдал жамагӀаталъе. Аллагь разилъаги, Аллагьас нужеда баракатги лъеги, гьабулелдаги баракат лъеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.